Häerzlech wëllkomm zu enger neier Lektioun Java for Onzième TG. Gesi mer dës Kéier nach eng nei Lektioun iwwer Methoden. Dës Kéier wëlle mer et e bësse bildlech veranschaulichen, wat mer d'lescht Kéier probéiert hunn mat Quellcode. Voilà, dat heescht, mir haten hei eis Method jo opgebaut. Elo gi mer dat Ganzt iergendwéi e bësse méi grafesch. Déi eenzel Méiglechkeeten, déi mer elo probéiert haten, ne? Visuell dat Ganzt erëm mat Methoden e bëssen ausgesäit. Ok, den éischte Fall, deen mer haten, ech molen d'Methoden ëmmer mat enger Këscht. Voilà, déi 4 Fäll ongeféier. Da si mer hei. D'Method huet en Numm. Ech nennen déi einfach dann Method op Englesch. Okay. D'accord. Et misst am Fong e Verb sinn, dat heescht Method, do Method ass dann an deem Fall besser. Mee dat ass egal. Voilà. Dat ass eng Method, éischte Fall ouni Parameter. Ja. Dat heescht, kritt näischt eran. Dat heescht. Näischt eran, nada. Näischt. Ech man den och void, einfach void, fir ze soen, et kënnt och näischt eraus. Ok, also hu mer eng zimmlech isoléiert Situatioun. Voilà. Method, näischt eran, näischt eraus. Ja, Public, wéi ëmmer fir all Method. Ja, hm. D'Fro déi stellt, jo, wat, wat kann, wat kann ech dann an, an de Block vun der Method voilà. Drasetzen? Dat heescht, dat éischt ass schonn, ben, mir kënnen eppes erausprinten. An der Konsol hat mer jo gesinn, ja. Zum Beispill virdrun. Dat ass schonn dat éischt. Dat heescht, Saachen printen, op Franséisch imprimer. Oppassen, net all Method print eppes, ne? Muss net. Dat hu mer och scho gesinn. Ne? Jo, dat heescht, dat hänkt dovun of, wat gefrot ass. Imprimer. Ja. Déi zweet Saach, déi mer kënne gebrauchen, dat sinn eis d'Objetsattributer. D'Method gehéiert jo zu engem Objet, dat ass d'Aktioun vun engem Objet. Déi Method huet d'Méiglechkeet fir d'Attributer zougräifen, änneren, liesen, dat heescht manipuler les attributs. D'accord? Dat bleift. Manipuler attributs. Dat däerf all Method souwisou. An dann als drëtt Méiglechkeet, déi do kann och aner Methoden opruffen. Dat heescht Appel de méthode. Appel de méthode, ne? Appel, S, well et kënnt der méi sinn. All Method och, well et ginn der e puer eventuell méi. D'accord? Mir hunn och e Beispill vun esou eppes. Okay, weis eis e Beispill vun dat dot. Mir haten dat d'lescht Kéier gesinn. Dat heescht, deen heiten hunn mer geschriwwen, awer virdrun hate mer hei den Test something. Dat heescht, an der Klammere steet näischt. Kee Parameter alergen. Void huet och kee Resultat. Dat heescht, déi ruffen ech einfach esou op. Mee si rechent eppes an e rifft déi heite Method op. D'accord? An déi Method, ech hunn hei zwar näischt geprint, mee ech hätt och kënnen eppes do printen. Hate mer jo am Ufank jo. D'accord? Jo, bah, geprint gëtt et u sech vun där Method, déi Voilà. opgeruff gëtt. Et hätt och kënnen eppes speziell, printen. Mee am Endeffekt, jo. D'accord? Dat ass eng Method, dat ginn der, mir maachen der heiansdo esou. Okay. Okay. Dat ass déi éischt, den Typ vu Methoden, déi mer kënne maachen. Den zweeten Typ, dat ass deen, dee mer oft gesinn. Erëm. An dann Method nach eng Kéier. Do Method wär besser. Ech hunn awer dës Kéier e Parameter. Zum Beispill int pv. Mir maachen ëmmer p fir Parameter, dass een et weess. Awer dës Kéier void. Dat heescht hei. Kënnt eppes eran. Kënnt eppes eran. Dat heescht, mir hunn hei een eenzege Parameter, deen heescht PV. Mol wat hei ass eng kleng Box fir de PV ze signaléieren. Voilà. Dat heescht, de PV ass net baussen, déi ass mat dran. Déi ass mat dran. Dat heescht, da kréie mer hei eng kleng Këschtchen. Voilà. An do ass dann de PV. Ech nennen deen och hei méi kleng. PV. PV. Sou. Mer hat jo gesinn, wat erakënnt, wandert an de PV. Dat heescht, dat doen do dran. An dee kann ech da gebrauchen. Wat kann déi Method maachen? Bah, dat selwecht wéi déi heiten. Dat däerf en jo. D'accord? En däerf eppes printen, d'Attribute manipuléieren, Methoden opriffen an de Parameter liesen. Veränneren och, mee haaptsächlech liesen. Jo. Dat heescht, dat ass dat, wat dann déi do mécht. Dat heescht, en huet Zougrëff zu der Aussewelt. Voilà. An huet sech dat kopéiert an eng Këscht. Jo. Déi Këscht krut en an da mécht se dat domadder. Dat heescht am Fong, déi heiten. Saache sinn och hei méiglech, jo. Hei erëm méiglech. Ech hu genau dat selwecht plus. Mee ech hunn ebe méi Méiglechkeeten, well ech och nach e PV-Parameter hunn. Ech kann och nach dann manipuler, puler. Parameter. Okay. Et mussen net een sinn, et kënnen och méi sinn. Mhm. D'accord? Dat ass och nach méiglech. Hei hu mer esou eng Method, déi hu mer, oh jo, hunn ech vergiess, dat ass zum Beispill hei de setRadius, kritt e Parameter eran, ännert eppes, an deem Fall den Attribut, et huet awer kee Resultat. D'accord? Ja, mir hunn et jo gesinn, du hues de Radius beim Ob, beim Objets. Dat ass den Objet, deen huet den deen do geännert. Weis nach eng Kéier vläit zur Illustratioun, wat dee setRadius mécht. Kompiléiere mer eng Kéier, riets Mausklick. Alles nach relativ nei. Compile. Ech maachen en neie Ball, Numm, Constructor gesi mer méi spéit. Moment huet en nach de Wäert 0. An dann setRadius. E freet mer hei setRadius double, dat heescht e wëllt als Parameter eng Kommazuel. Sou, an elo gutt oppassen, et réckelt zwar e bëssen aus de Féiss, d'Këscht. Voilà, wat geschitt elo? Wat geschitt, wann ech OK klicken, gëtt déi heite Method opgeruff. Dat heescht, de Parameter pRadius kritt dëse Wäert, déi Këscht pRadius kritt dëse Wäert, an dann an der nächster Zeil gëtt den Attribut Radius, deen ass hei uewen, gëtt en dann de Wäert vu pRadius drageschriwwen. Dat heescht, de Wäert, deen momentan nach Radius drasteet, heescht 0, gëtt mat deem heite Wäert iwwerschriwwen. Dat heescht, theoretesch, wann ech hei dann herno kucken, nom OK, muss hei 23,8 drastoen. An dat ass och wouer. Den aktuelle Wäert vum Attribut. E weist den aktuelle Wäert vum Attribut. Dat heescht, dat ass dat, wat mer mat där Zeechnung hei. Probéiert hunn ze illustréieren. Probéiert hunn ze illustréieren. PV virdrun, P-Radius an dësem Spezialfall. Voilà. Ok. An dann nächst, nächst Méiglechkeet. Déi nächst Méiglechkeeten, déi mer hunn, iwwer déi heite Faarf. Hei geet duer mat der Zäit. Ah jo. Upp, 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 upp. Zréck. Eng Kéier een zréck, maache mer e klenge Rechteck, ass méi propper. Esou. D'selwecht, ech nennen deen erëm Method. Doen, Method. Dës Kéier ouni Parameter erëm. Jo keng Parameter. Awer dës Kéier hu mer zum Beispill eng ganz Zuel. Ech kënnt näischt dran. Kënnt näischt eran. Mee, mee, Feelerfall. Kënnt eppes eraus. Kënnt eppes eraus. An dat ass e vum Typ int, dat heescht an deem Fall eng ganz Zuel. Ja. Wat däerf hei geschéien? Bah, erëm dat selwecht wéi hei uewen. All déi heite Méiglechkeeten däerf e maachen. Dat heescht, en däerf eppes printen, en däerf d'Attributer liesen a schreiwen. Lokalvariabele rechnen. Lokalvariabelen däerf jiddwereen maachen. En däerf och Methoden opruffen. An dës Kéier gëtt en awer eppes Erëm, dat heescht en huet e Resultat. Dat heescht e muss e Return hunn. Ja. Ouni dat kompiléiert guer näischt. Dat heescht e muss e Return vun iergendengem Ganzwäert hunn. Muss. D'accord? Dat hu mer och hei. Ja. Dat ass zum Beispill de Compute Diameter. Huet keen Parameter, mee et gëtt eppes eraus, an dësem Fall en Double. Dat heescht, wéi berechnen ech zum Beispill esou eppes? Mä dat wär dann den Attribut Radius mol 2 an dee ginn ech dann erëm. Ah jo, endlech hu mer och Diameter richteg gerechent. Hu mer och den Diameter richteg gerechent, d'accord. Gëtt nach, gëtt nach méi eng einfach Beispill, ne? Ech wou hei driwwer kucken. Ah, deen ass speziell, ja. Deen huet och e speziellen Numm. Deen huet och e speziellen Numm, dat komme mer och nach eng Kéier dorobber zréck, mat deem, wat dat heite bedeit. Mee deen heite gëtt dann just eppes erëm, mécht guer keng Rechnung souguer. Dat ass den einfachste Fall, ne? Dat ass den einfachste Fall, jo. En huet einfach den een Attributwäert an e gëtt deem erëm. Esou gesi mer och nach aner Methoden, déi zwar keng Attributer hunn, dat ass fir den Zoufall, dee gëtt och einfach e Wäert zréck. Voilà. An elo endlech de leschte Fall. Den allgemengen, do wou alles dran ass. Voilà, den allgemenge Fall, deen ass e bësse méi grouss ze schreiwen, muss ech oppassen, dass ech e bëssen Plaz kréien. Jo. Voilà, bis heihinner. Voilà, d'selwecht. Method, mer schreiwen de Public net méi. Ech mengen, jiddwereen huet elo verstanen, Methoden sinn alleguerte public. Method, dee kritt Parameter. Dës Kéier maachen ech der zwee Stéck, fir eng Kéier anescht ze maachen. Px, Komma, int py. Klammer zou. Klammer zou. Dat ass net ganz propper, awer ech hunn och e Resultat. D'accord? An dann, wat solle mer huelen fir eng Kéier? En Double. Double. D'accord? Dat ass déi allgemeng Method. Parameter, déi erakommen, an deem Fall zwee Stéck. Px. Oh. Was nach do? Px, Px a Py. An? Mhm. Net vergiessen de Return, genau. En huet e Return, dat heescht en huet e Resultat. Mhm. Wat däerf déi Method maachen? Dat selwecht, alles wat mer scho virdrun haten. Se verschafft eppes. An déi däerf dann PV a PX a PY manipuléieren. Ja. Okay, Beispill, mënschlech Verdauung, jo, de Mënsch kënnt uewen eppes eran, ënnen eppes eraus an ënnerwee gëtt eppes verdaut. Voilà. Okay, dat wier dat Bild vun där leschter. Voilà, dat ass den allgemenge Fall vun dat doen. Eng aner Schreifweis fir dat ze gesinn, dat ass grafesch. Fir déi, déi, d'Informatik ass jo mathematesch. Ja. Ech wëll dann elo dat Ganzt e bësse méi mathematesch schreiwen, fir déi, déi dat wëlle verstoen. An der Mathematik kennen déi meescht Leit schonn den f x kenne se, ass gläich an dann iergendeng Funktioun x Carré plus 2x. Voilà. Dat kennen déi meescht Leit schonn. Voilà. Wat heescht dat? Bah, déi doe Formel ass dat selwecht, wann ech dat doe schreiwen, f3. Wat geschitt do? Bah, den x ersetze mer duerch 3. Den x ersetze mer duerch 3. Dat heescht, iwwerall, wou x steet, maan ech dann 3 au carré plus 2, hei muss ech de Punkt maachen, x ersetzen ech duerch 3. An? 15. Gëtt e Wäert. An dee Wäert ass de Resultat vun där Funktioun. Dat heescht, f3 ass gläich 15. Dat heescht, dat ass hogenau dat selwecht, wat mir virdrun haten, mathematesch ausgedréckt. D'Fro ass, wat, wat, wat passt elo zu wat? Dat heiten ass déi allgemengst Variant, déi mer haten. Informatiounen eran, gëtt eppes gerechent, verschafft, an dono kënnt e Resultat. Dat heescht, 3 ass den Inhalt vum Parameter. Parameter. Ja. An d'Expressioun, déi gerechent gëtt, ass dat, wat an der Method drasteet. Opruff vu verschidde Befeeler. An return res entsprécht de 15. Entsprécht de Resultat 15, ja. Voilà. Fir déi, déi e bësse méi mathematesch wëllen dat denken, an hei och an der Mathematik kann een och esou eppes schreiwen, x, y, z zum Beispill. Méi Parameter. D'accord? Kënnt op d'selwecht eraus. Ja. Voilà. Voilà, dat clôturéiert dann déi Lektioun, déi zweet Lektioun iwwert d'Methoden. Merci fir d'Nolauschteren a bis d'nächst Kéier.